Drebi madara, eva madara, kousket madara ye. A zemanda justement notre médecine. Kerken a mavez ergwele, e kous justu. A nehe, ben compreni t'autre médecine, pa wam yawang ni on daou, moi ke damzer da den avaloe ou ganta. A bremañ meus amzer d'ober aneo. Ja, mais peta hel an ober evidor, mais ben, klevet e meus eus bremañ kache du glas. Da lakad a hiliog da zevel e ben. Ma viche gret skrit gant eor e helchen goulenn a hachedouk se et an apotiker a me wiche kuzad aneo e barze bouet. Oh, mais meus ket durz d'ober skrid evidor koaz, man e ket adu, mais meus ket durz d'ober an draher. Mais, oh, sonjit. E bro bagan e vez roet pate kouioù kezek hag an draher zig a simor. An draher hel o ober. Ya, me outrou medicine. Peler e kavin me kouioù kezek, pa n'an avez an ket ur mar diouz ur gazek. An avet pratik, a oa ur podiawang na ba wez deke da grena. Grena a re dizean. O peta zo gant eor, perag emañ o grena mosse. A outrou medicine. Me meus aon rak pep tra. Zo ken rak vas keud. An outrou medicine, an outrou kervela a koumanset skuizag an dud kaboset o ven e bolazeg hag e sonje dean ma roan louzou da doud a rehe tout la sekuz a vo doun o roas. O André ne ket kalz a dra va den yaouang. Mo peus aon rak o skeud, selita penaos emañ o vant da ober. Kit da bourmen d'an os, pa neus ket lo ar gant a nevel ur ket o skeud. An degvet pratik, a oa ur potrik eiz loas, a oa bedi kaset gant evan mevel just, quoi. Outrou medicine, kaset e meus va mab deoc'h, sonjit ta, enel sa zonj dezan, ez eo ur yar. O mab a zonj dezan eo ur yar, ya outrou medicine, nez rep ket met greun, a ne houlenn ket ken kousket en e gram men e vele, men nemet e klud ar yer. Voilà to gwire an dra va fot. Voilà to a peseurt an o peus. Ma doue me pegeit so emañ mosse. O ba oe pemploaz outrou medicine. Pemploaz an ur ket deuet da ziskouez anean d'ur medicine a raok. E outrou medicine, me gase anean da velet ar medicine loennet, pegur e sonj dezan eo ur yar. Me bremañ ar medicine loennet no ar c'hant da droc'h a ez divaskel dehan. Me alato o mab ne ket ur yar, me perag n'ur ket deuet da gaout ur medicine evit an dud. Ya, me sonjet ta outrou medicine, va goaz goude men oa kollet e labour, e France Culture, evel pianiste. A oa chomet di labour e pat pell, a me lavar deoc'h, ur vi bemdez neus sikouret kalz a c'hannom. An outrou kervella doa klevet a walar. Pe lavaret en oa o an dud n'in ket sirius, me a jo mo aza gant ar vicher medicine, ma fel d'an dud c'hoarzhin, ez in da gomedian.